forward line, Owen Luain, Lindsay Luain, Shane Griffin. Full forward line, Sean McNamara, Thomas Lean and Joe Raffin. Kerry line out as follows. Goal, Devin Burns. Full back line, Darragh O'Callaghan, Alan Deneen, Joey Nagel. Half back line, Endo O'Connor, Armin Heinrich, Tommy Cronin. Midfield, Rory Murphy and Sean O'Brien. Half forward line, Killian Burke, Mark O'Donnell, Evan Looney. Full forward line, Dylan Gainey, Kevin Goulding and William Shaw. Díomh chuird agus fáilteóibhann agus Sráid na Cathrach tránón in of the Leathcheannais na mún for na háte an Clár áíochant le buachalín réachta siad san Ciarraí gandát grád féfethe na mún. Na buatóirí be sé a gimmert an tatan seachún agus an cumirin scéal hís lim nach bhfuil reithrás le Corca agus an mar sin. Buatóirí an chluasa be sé áíochant le cúnta Chorcaí an Luain seachún ach tuair sé agarún inis fiochan tapig a bheith gon na fórne agus tá na fórne díirech mar a bhí agus iad animnithe tránúna a réir do cúnta an Clár sé ó sin ó Lochlan na hosnaín sa bháide an lína lán chúil ón Casey Fergal Ginán agus Ciarán McMahon hí der buair goach cartú a choras de fion Kelleher ach tá sé ábalta apát a lechas a chléasta tás lín sé siúd lár an líne le chúil agus a lár parca tá Brian McNamara agus Mícheál Garry. San Selina le hosig tá ón Luain sé siúd an co-captain agus beag an tualach scóráil a titim a chosa san tránón in nuamh le Brendy Ryan agus Shane Griffin taobh le siúd agus a sig Selina Lántasach tá Sean McNamara, Thomas Minahan agus Joe Rafferty. Do bhuachlín na riachta sé fear na gail Devin Burns a hosnaín sa bháide roimh Darragh O'Callaghan, Alan Deneen agus Joey Nagel a bheith Selina lán chúil agus las mógóibh san fear elos na gail Endo O'Connor, Armin Heinrich ó Avestín the Stack agus Tommy Cronin ó Nadine agus a lár Pháirc Rory Murphy agus captain na fórne ó Lissafuca Sean O'Brien. Sé Thomas O'Donnell ó Chuimhneacháin a tosnaín ar an nahad slát Killian Burke agus Evan Looney taobh le siúd. Be sé a súd go béal Dylan Gainey agus William Shine táistigh so dá chúine a dheog farmhór na scórna agus sé fear an balladómh Kevin Goulding atá an son istigh mar lánta sachacha. Tá na cinéalach an útáil ar fada sa do chluthe caide in Gianna tainmh ach tá gae is séide agus cócht na gaithe in neartú agus in neartú ach tuair sé breischom sinis. Arán na bhí an Craobh rún agus sin olamh chun túsa chuir leis a gluthe gan dát sé John Ryan ó Chorcaigh atá a bhail na fedóige ó tó chuman má chroma a hagan sé siúd agus taithíomhaige ar chluí agus gan dát beag taithíomh agus na imiróí sa ar a chéile bín se dhéachant le chéile forhórdas na blianta gá bliana ó hin bhíon dáirin sa áíochant le chéile a greibh minúr na héireann chu Ciarraí an Swailo an lásan nach be sé san i gimmert a gcuine na gaotha an sa chiad leas cím go bhfuil ón Luain i meheach sin díar go lár na Pháirc an son do chunta an Clár ach mar bhís arán na cinéalach an útálan sa cór na gaotha be sé ba damta for na háte an sa Sráid na Cathrach agus an seastáin lán go má an Gianna tainmh buatóirí an chluasa be sé a gimmert an tatan seachún agus áíochant le Corca agus an chaid san catan áde agus sné an chúis go bhfuil ón Luain an son amó deanta go maithaige passeolta stachan is ige Michael Garry mar chun tosig léite agus seo glúiseach dúnta ó chunta an Clár agus túsúntaach Corca leis an chluthe agus é chiad pointe fachtan son ige Joe Rafferty agus stint stíl cadde le dámh a mógad díreach in úsáidecha agus an cuma scórála á léirú an son ige Rafferty. Devin Burns mar sin sa bháidir de Ciarraí cínsibh an capín ar an son mar go bhfuil an Gianna tainmh sin díreach a seach na húla ach téann sé garid leis sin agus sin cic amach le dearbh
Goodie Endo O'Connor, Gandout, Pinchatson, Gimmer to down to Hele, Lena Gael, and Hummonson, Luna Stig, Alor Valley Crawley, Champini Ravanach, Nabliana Shakatic, Champini in the moon, Leshak, Shahuninish, Tachtamachlish, Taldara O'Callaghan. Dentig Manson, the get Dara is past live, Schulte get Hofadela Tommy Cronin. I guess Shashog Luain Dasson, so Kerry, Killian Burke, said Leshu Dimmert, Timpler Lawn the Park, Homa, Pass Schulte Ciarraí, Bishop. Joe fine so, Marvis Sora, Kochna Guihe, Pasha Nartu, Senartu, Gerard Sahan and Tronona Raig, Joey Nagel and son, Sherga Armin Heinrich, a fact to get Joey Nagel. Thomas O'Donnell the son, I guess Kerry, Galorden, Shellif Feke, Goodie, Suchet Kuntan, Clár, Talkin Keena Goni, Thomas Cronin. Passing son Schultemach, Goodie captain the foreigner Sean O'Brien. Jentig Mahanson against Sean, I guess pass the door of Schulte get Tommy Cronin. Ach near of Schaubelta, and Hudson the Smachtu. I guess there kick. Brunta and so. Kuntan Clár, I guess Ciarraí Chatson. Goodie body or Oisin O'Loughlin. And Machanish Fionn Kelleher. Shashud and Ho Captain Elehaka, or in Cunningham be Shashud on the vat, and Tachtaire Gunniv Tibrador and Hook Kuntan Clár, Donald Cartov, Chi Kugdiag, let do Kuig Sheikhnig, and score in Tachtaire. Ach, let Cornagui Hinish, Wafasul Gemedish, a bugger, Nakadi Evad needs a top hole, and now Maratosha and Limero Lord Parkinish, Brian McNamara. On Artigan Varkiana. Ashinham has Ciarraí. Hofadel le Fionn Kelleher ach brú diabrach or Fionn agus numad the Vrúin sonach or Fionn and right to the rog lag shallov Edelchad Edaldalav agus inish descore all of the Ciarraí Dinumach ben Bodor Devin Burns a quick source Khanisha Hogan paid it Hashataka Machon body and he shever the Scahalon ach Kasheva Kurmach and Sonish but on the road to Butchanash get Kirkig agus a solemn cigar of go Buchli Kerry Galen Sundan Timleor Gravely Road again. Agson Cluiche Yana Vershood, Marvi Devin Burns Take, Jean Deer Hamacho Mode, Honig Dillingani, Faradang in a Machnation of Hogan, Jantic Manson and Nishiga Tommy Cronin, Armin Heinrich. We shall let manure Kerry Rovely and Owen, and out Waterson Hofadele, Clay Canish na Hayden, Otterford Dudding Count the Sarah, O'Brien and Ish. Simmert fine Hagoni and so Kerry. Sherga Joey Nagel, Shellif na Cadinson again, Evan Looney, Pass Schulte Shachs Boss again, Ha Kyltonson, a Koch ha Fachtarish, so Nishiga Sean O'Brien, and O'Connor, Shola Pass Sheeranson, Hofadele Evan Looney, Lena Cossenta, Kuntan Clár, I guess I Shassav Galadir Rosa Goramach, I guess I Shin Boltonishka Killian Burke, Atianta Gamahanson, again Cunningham, Sheshud Oren. Agus in Ishachun Kuntan Clár, agus tá sé the bugad na Cadivad níos a top hole about so. Joe Rafferty, sé the four and head scored on Glehe. Agus pass le door of Shachs Boston, so nach late get Darrow Callahan, at a 9 shade, Smachahen on Hudson, Olole, Alan Deneen, Buchna Far, Romode, Shachuninish, Killian Burke, agus tá Luas, agus Nash again, Vars, agus have Fosa Chowalish, said a Lorug, the Tussie. Committees, then have read the high second cut. Dylan Gainish, job to score, Glackele scoring it. Thomas O'Donnell. My hinch of a son Kerry, yet jaw fine at less than a hand Luain, the Hasoch Gilerin Shashin, Nartnagui and so Sráid na Cathrach Tronon enough. Ciarraí Shashin and Ish Goulding a shin past Hoshistachan son. Goody Thomas O'Donnell, a Harish, no Batuna Yanov, Ectose Ciarraí. Haggis, Ashin Overeen. Roescan son, the Kuntan Clár, but Toon didn't get Cunningham his son. I guess a Rachel the raw, Govil Cluiche Gale to get sunk to drown. In thought Derek Lesh stole him, so he counted the Jose Ciarraí and son, I guess that made his chase. Jaime Galt, Eden Lee Road, son, V Dash and the score, is better Dash a Carvode. Nish Tachas and Nash Hogan. Hot Dylan Gainey. Emir Comosoch, Emir Point Hall is canned out, nor whether Kern Joe Cairns Mliana. A gunny block clear by shoot the 4 for born the score, and a like Canish son, I guess he goalie he'd score. Fact to get the Wuchli no reach the Tronon enough. Martian, the 4 in the car, Sráid na Cathrach.
Mar a dút córna gaoithe ge for na háitinsa, tránón in uv. Agus is fada hen ó sin ó lachlan leis sin, amach a Joe Lár na Pháirc. Fiachar sin na chuimhlinn ceart agus a réiteoir ará, agus tá sé díana seo. Go leag O'Donnell, lábhéir a líróid san ar a dalamh agus se chun cúnta Clár agus nuair a bhagan tead an chaidsan tapig tá sé a Craobh faiban na de Ciarraí. Thomas Mhic, Sharon son go Sean McNamara. Sean McNamara tuair de chosantóirí Ciarraí timpeall ar siúd agus caiisiad techt siar an slí fad go dtí an timireoir Lár Pháirc a Michael Gary an son pas le dámh an sáis go dtí Oran Cunningham, pas a seachas bás agus bearna mór an sáis do cúnta an Clár agus í sin seolta thara se trasnáin ag chóceaptain an éireann ón Luain agus fágan son inis go bhí sin an chiad scór a tháinig ó nimmert ach begur cúnta Clár an líróid san na bhaga cho tappaigh cíanna leis na hen Cluiseach eile mar a bhí rá córna gaoithe cosún agus beag tún chur mhór ag an gáid cíanna ar an gluthasa amach inis hen Devon Burns leis sin agus an gháil an son Lár Pháirc ige captain na fórna Sean O'Brien pas seoltaisteach inis ige chofada le Rory Murphy a teabhar leis bearna oscaitós a chóirsan amach deiscóráil ige Murphy ach drothíar a ceartmhaigh siúd in se na hen díal rud a gart ach an csiach a chur amú mar sin fan an scór mar a bhí agus an chiad iirecht cura ar fóraí ige buachlín ó riachtan sa tróna. Ciceach inis áthógant ige ó sin ó lachlan. Fada an teoir a ghain se ón Dave Líneach má se. Tá buirte glan ige Kerry ige cumach go dísa Thomas O'Donnell. Leag sé sin síos go Joey Nagel siar a hen se siúd go O'Brien. Na cúla teachta seachta glúiseacht an sa inis agus sellh na caide ige Enda O'Connor. Fear na gail. Buirteisteach an son ige Enda O'Connor. Cha fachtar naisianis ige Armin Heinrich. Armin a teabhar leis chun cíneach ní rah an bearnán. Pas a seachas bás an son ó Cronin agus sin pas le dámh an son chofada le fear legiún William Shine a chan iirecht son a methe ar stré a rís ar buachlín ó riachta. Mar sin Tá iirecht chur amú ige Ciarraí díreach a ní ag chéile cúnta Clár chun cína gcónaí. Agus siad a methe fada agus a meisiad ábaltéir a gáid an gicamach sa siad buachlín ó riachta atá a glána na caide síos an spéide san na hen óra hagan si agus a seacha gúldingin sa bhí pastóiste bháinnig ag go dísa a teabhar leis a gcónaí ach nadidir rah a spása san i ggé gúlding agus deanta go maith san ige fergal gnáin fachtanis an san ige Owen Walsh agus Cluiche deanta ar ón i déir a réitóir mar sin Ciceach a bheith séir ciceach a bheith an de cúnta an Clár agus é sin tóca go son. Pas a seachas bás inis chofada le Thomas Mhic agus Evan Looney áíochant le siúd sin pas Kilburn san ó Thomas agus inis sellh na cadige Joe Rafferty. Joe Rafferty is me leiscéal sé siúd a fuair an chiad scór de chunta an Clár mis rá na fuairach an chiad scór an nimmarteach cúpla neoma tó hinach gan dót sa chiad glóiseacht an gluthe. Bé Rafferty hol an chaid thar se trasnáin. Go leor den sellh an ige Ciarraí agus talúach a buint leis an ghaid san na sólim sa go méid ar cúnta an Clár a bheith cheanú chuig faointe go bog chun cín má tá hen seansa cos a chléasa. Rory Murphy inis a teabhar leis a chalíróid fácan na diaag ige an báta bháin eile a chun réiteoir ará go raibh immert Cluiche chun son. Agus Serche go bheith ann do bhuachlín ó riachta Devon Burns tachas was ó máide an scuilig Evan Looney leis í seo thógant ní dhéanaigh séir leat a Burns a bhuachal agus se chun inis Dylan Ganey sin pas glóid te seolta san isteach ábhrín an nómad ar a basan ach immert Hielver ó Dylan so mach a passan tóiste bhí deisir bhádige buachlín ó riachtaach se chun inis cúnta an Clár agus iad siúd de teachtamach agus sellh na cadige Ciarán McMahon. Loch tá cíochta na háte breá sásta le cad tá feice go dísa. Agus
Nummer 10 ag Brian McNamara. Chofhada le Oran Cunningham bhí annach leigh siúd gona Tibradáran an tatan se cat agus inis. Seach sa spás agus bhuiid a cíine bhar bháidan sa cúnta an Clár a cha réiteoir rá go dóg an Timireoir Lár Páirce Brian McNamara an numa go cos céim na an Báutasan agus is ólamsa go raibh ceart igen gorcaíoch an son an réiteoir John Ryan cinnig ceart déantaige. Agus seo chuin inis Kerry teachtamach leis Lí Road. So rís beisiad Bjá tóiste an so. Bjá fáinach. Tá an réis an neartathe. Fiúbháin ó hús an cluiche. Buchas le díana fa leon bháisteach feice an godísa. An ar chunta an Clár. Seilh na cad fósaige Ciarraí. Glúiseach fáinach eile bhasan. Seán eis an builteach. Jo an Cluiche. Ach lína cosanta os a góramach agus níl mór an spáise san na stigige get tosa Ciarraí. Cín si bh san ar scáthláin golóir. Da imireoirí cúnta an Clár. A fili siar agus a carú lena cosantóirí is mar sin. Tseóna himire. Ahran sanna get Ciarraí ach bhí réal inventáise nimmartí gen réitóirí der se agus séirce isteach a bheith ann. Agus den Cíobháin noch tagan na báideoir Devon Burns was. Náfate sin a fiscint. En na scáthláin I Peile ach an bhág for sí san bátas agus sin nimar chéalmhar mar gan dáta gunnim na gaotha. Tá siad tamil bha amach ón máide. Snáidir gamach an chóchtaige an báideoir Devon Burns. Fear na gael I seo a chaimsú. An bear na slúide na fórne a gcónaíonn sa a Sráid na Cathrach. Is cíimiad sa. Ray Garrett was a Jonah Lee Road agus cuman na maithas ar sin agus sin sáiríocht an son ó bháideoir Ciarraí. Agus an tarna pointe den dránó na fachtacha son. Seo chun Ciarraí an bhóta bháin eile. Séirchic brontar son agus a tóca go tapig. Seilh na cadige Evan Looney. Evan Looney is siar chofhada le Tommy Cronin. Tommy Cronin chofhada le Dylan Gainey. Seachan sagad Thomas O'Donnell agus sinníarcht mór gríon son O'Donnell. Glúiseach dúntacht, cíochúntacht agus den giadúir trónón inmh. Tá buachalí na riachta a mechan cín. Kickamach an son, iad a methe fada. Fiachar seo, buirte glanige Kerry kickamach chunta an Clár go dísa sa chluiche. Joey Nagel take amach ón lína lán chula agus bhfuil Cluiche déantar Joey níla deir a réiteoir. Cíimiad is an Cillian Burke agus a siúd is strachailte cheandathe cúnta an Clár son agus sin dír a chós cóir nó réiteoir amach íon se son. Ní dólam go bhéile leis a bheith gnámh seáil agus Cluiche eile géaltan sa ge Ciarraí inis. Ach gan dát, beisiad sanna díar go táma bhiltan sa. Mar sa gunna na gaotha tá siad son. Agus inis spása sa máir I Gluicheáin I gé Oran Cunningham. Kevin Goulding, tacht siar, chur breúar siúd. Chun inis fion Kelleher, Lí Road fachtar as ge fion. Cá siad an Lí Road sa a bhaid níos a tapúla mar tá siad a túir deiste imireoirí Kerry fila siarach sin pas le dámh inis seach go ón Luain agus inis. Bhí pointige seo sa chead glúiseach an gluthe raffertí agus an níoracht san búiltige. Bhí se cuine bhar bháide agus fiú pointe níl fachtaige. An níoracht san na meheir fóraíl. Gus ganna bheith ró dhéanaach má tá síná cúnta an Clár an suaí thuirtló. Trónún na nuamh agus an buasa a ghaimsú, begar up. No. Seansanna sanna hapú agus kickamach le dearbh an son ó Devon Burns go Dara O'Callaghan. In Dara go ma. Ní rót san ich mead agus seo glúiseach dasan sa ó Evan Looney ach déon díireach mar íon
Brian McNamara ar a bheile chuinú sé den neomataí ó hen thug Evan Looney in numcha cos céimena. Agus an séir chic géaltaige siúd. Kelleher a teachtamach. Mína hinnan is. Fiachar seo. Obair chruig á dhéanamh bheith tosa agus chosantóirí Ciarraí. Ach, réidir amach a spáisiad san háil ar a daibh líne. Agus lucht leanta for na háte breásásta leis sin a chu réiteoir a ráilú. Cúlaigh siar san uachal. Siar a Joe a muir taobh líne agus tógan cic taobh líne san an spot a cart. Fiachar seo cheam de chosantóirí chun an chláir sleána hen sa stig. Agus raigur réiteoir an tun chun cainte le fergal Luain. Beidir gnéannig tééis Mar solim script deisfa ar scór an son ige Ciarraí agus Dilingéní fear an dagen pointe bháin fachta ige godísa pointe Ellen is seolta thar se trasnáin. Sin scór úntach an sonhaig. Chá pointe mar sin idir na fórne. Agus beg, furin bainisteachta Ciarraí breásásta leis sin, furin bainisteachta cúnta an Clár, ní bheith sásta leis a gic amach san, sin díarach haris an taobh líne, agus é sin builteisteach go tappaigh in is a Joe Goulding, casan sé slí bháin, casan sé slí eile túr cahar timppla agus ar deir bhí seannaí acar ar éanaíocht úr, fan máide sin sár chosan dó cúnta an Clár, agus bhí geargáil leis a cosan san, má bhí geargáil leis a cosan tágáil le scór watha, Fiachar sin a Buirteanais an bhóta bháin eile Ciarraí agus táach na passanna san níos bhóiste. Sóling go méidís go mór chun cínan sa ach Cluiche géalte chur deire. Siaranis hen shall go sin ó Lachlan. Amachan sa inis go Oran Cunningham. William Shiny Derek Brew a chur ar siúd ach inis seachún Brian McNamara. Tá seb seábal said an chaidir thuirt leis suas na Pháirce. Brendy Luain inis, Armin Heinrich á dhéachan leis siúd. Amach inis go Oran Cunningham. Sin pass le dar bh seach sa spás an tá inis. Agus Shane Griffin, Harnash go Cunningham will just go all the shoot. Chaid fachta Harnash agus inis tá an deis son agus an spás an Craobh a hain. Yin seagama, seachas an íirecht, agus í sinna mehead fórí agus fiechan tir an dáir an inis go dísa sa chluhéine ó fá beidir go bhfuil bhuachlí Ciarraí ábharí níos láidir ná cúnta an Clár nuair a hen se a seachsa gramú, tá sé a buach international líróide, tá sé a buach international. Go tappaig, cic amach Garrett Tokenson, agus sellh na cadin isige, Tommy Cronin, pass a seachsa spás agus seachún, fir nó riachta an bhóta bháin eile. Agus í sin builteisteach an son nach sin aní acar an son, an chad son a gháilt agus Cluiche géaltan sanna siige Kerry an bhóta bháin eile. Machan is go Cunningham hen sí sin. Agus seachún cúnta an Clár agus scórna tasáiltúthe san rimis le hama. Ní leon dáut faoi son. Fionn Kelleher inis. Mar bhí sa rá bhí ar imníoch beidir nábach fionn ábalta. Immert sa chluthe sa mar go buc sé suas gortú díanach sa chluthe a gninmh tibredáran. Agus sin pass le darmh seach sa spás inis agus sin siocht le darmh agus pointe fachta an son ige Thomas mína hin ach an pass isteach go bhuachal. Agus nuair a bhagann siad an chad san go tappaig, tá siad a crothú go leor faiban an son isteig de Ciarraí. Amach Garrett tóca Burns an bhóta bháin eile. Siarnis go fearna mar rámóide, Alan Dineen agus hiachar sin. Bhí sa cain clib, gribh a chumir gur raibh buachlí Ciarraí ábharí níos a láidir ná cúnta an Clár agus léir go Dineen chun san go tíideach ceá láidir sí sé siúd sa brise siad sí iirecht ar jamú.
So réiteoir dulchan caintin san le Brendy Luain agus be Armin Heinrich a chéile córa cá se dulchan cainte le níthe. Armin ag bhead súl géir seo agus carta buí nachtathe. An son, Brendy, mar sin, a chéad carta buí don dranón na nachtathe. Na herad. A dul na gine an sa chéad le agus amach le seo inis a hagan daró Callahan. An dod chuig. sé siúd chomhfada le Cluiche canis curran í thógáin lena scoil na brandán chiileáir na nún semas tócha áirtí fuór nás nó rion ceanna sára. No, Cillian Burke galore. The shell of the Cadifec he gets shoot, Evan Looney. Nationalisha saw he get Burke. Agus Burke a chawlesh chun Keen agus Baron Osculton Sundanish. Evan Looney a chawlesh chun Keen agus in Yoshat score asa will shine. Jarrig Jalen Gainey reinshu a chanish desh get kunta Clár. Dollar of your huntsy. Ach ni lena chaos a choramach. Sir dead talk our takach. Fiachar sin bhí na hena mi roir here an son get kunta Clár. Dianta Gaman son a cut. On Sir Hicks on the Vorton, Joe Rafferty, Nuravi, Luain at the Machlash about the sun near Vein, in Necharosa Chodamach, Berta Hosson Tori in the Riach Daggers and Body or Devon Burns. V. Joe Rafferty attacked the Machatur Kunaga. Ach, how low for? I guess Cornagui in the Volver, Kavagadish Bert, son of Stigger, a light no or light than of on. Midi Shabble I'm shoe. Point of on, it's in a forne goni and so. Here, more green meal chicken so. Oh, Huntan Clár, my hinchi shahar should trust non cake with cheek sheen dear. Os corn da full legacy shin boiled to son again Brendy Luain exceeded to Shigason and me all avoided Jantigam Haga Devon Burns. Haggis chance, the Ross the son le Boachalino Richter, Growder in the Nushach the son here, Scrowder Obletation Aglana, and Dine shares on Aglana Mach, like a Shahunish. Joey Nagel. Ravishteen the stack, I guess pass the Shas's boss, I guess Jantigamansa, I get Thomas O'Donnell, I guess Sorchla, I get Immer, I get Thomas. Goulding in ish, Ghanaian score, fact to get Goulding a full, I guess Kadaimer block all the Todianta, Shoot son. Sposs, Ni Rev, I get, ach, Shin Sorchos and Okuntan Clár. Tossi Ciarraí if you can done a rain share, na hen vote it. Rain shot Shelliv, Eddie Road, son. Bishop sauce, Maganan score, mashup. Igla Hammer. Take a lower let the other get Kuntan Clár gunnev Nagui hit. I guess Cartabu yellow not then son. I guess the Solimer Kevin Goulding or Kerry or not to Hon Cartason. Kintomesh and Dave Martian. Bigger Kevin. Avec Coroch. Marian. Le Brendy Luain. Shahuninish. Kuntan Clár. He had Maulerish. A bugger na Caddison Hun Keen. It's Oren Cunningham. Galore funny was hard to get Oren. See he had la. Galore than God feck get. Kevin Goulding I yachant la shoot. Kai Kevin Nevada. Get. Coramuk. Cartaboy knocked the head couple of nomatohen. Sinish Bertha Emirodi Ciarraí and son I guess Cillian Burke dinner mark gabe. Tommy Cronin, O'Nadine, a Hugwag and Cluiche about the son. Fergal Ganan and ish. See shin but to stack of fadig is a more dear no sardi cock Bertachos and Tori, Ciarraí and son here, Alan Dillon, Joey Nagel, past Sherwick shoot. Fiachar Shinish, Tasha Shodan Cherach, Martime Rodi Bresh get, Kunta Clár son the Chawalo, Brendy Luain, exactly never void, Sir Faint to hook chef air dead, I guess some paint to factige, I guess Fog and son, go will the forna, Corrumus up, here a faint on Tav, I guess Bader, Grove Chance quite void it, Bishop sauce the Lisha Boint it, I guess Big Devons, Burns, Podor, no react the brow sauce the Lish. No, it's good. Shach and void. For warning the kick in the mach. Gary Gadisa. A Hennessy Kunta Clár Tabwachtin. El Kickamach Wachali no react. Yet son. A Dolchan Keen and vote of Onelle. No four in the Corramasa. I guess I will Deshiga Kunta Clár. Fine tele. A shin bolte go hard. A shin bolte Harris and Traston. And Tana painted and drawn on. They get own Luain. I guess Fog and son and ish. Go well for in the heart. And Mehachon Keen.
Chuig faointe Clár a scóra cosún. Cheir faointe buach líon ó riachta. Blocking access for an ambulance at the Spanish Point and White Vauxhall van registration 172D22712. Can the owner of the van please move immediately or we will have to be told? Thank you. Mar sin pointe bháin idir na fórne. Devin Burns a methe fada leis sin an bhát bháin eile. Agus mátá tá sé buaite buach lí cúnta Clár. Agus chic brontara. Agus in is tá láimh an uachtar cosún. Bísiúrálta cosún. Chic san. Bocach an cín agus deiscóráil eile in is acu. Agus díadachas mó. Da lína 15 méadar. Fuach lín ó riachta. Seach siach le dearmh in seo for na háte. Má sé le pointe raimsúig seo agus beidir scór nó eile a gáilt rimis le hama. Cuma níos a bhar a chlár a scór agus thugach sé. Deistómh cáú de Cluiche. Canis na mún bhfuil an faidige. Ach tá an faidige ach níl an cruinne sa agus an íirecht san. Over in dí, Luain. A mehead fóríl mar sin fanan an scór. Mar atá chuig faointe am Clár. Cheir faointe Kerry. Sé me garid an son ach sé cho lecha heos na gael ó canar a bhí álarach son nach drohiarach ige sin ach iarach mórgraí mílteach an son ó Sean McNamara batú nó Ciarraí pointe ó chunt an Clár mar sin an bearnas an miad amach go ráfaintinis agus sin a jidim níos a chungraí go le hama Burns in is leis a gicamach Cicamach cúpla ceann dearnach buaite cúnta an Clár agus Jansen níos a bhar buach líon ó riachta ach ní de sáinis go bhfuil gortú carasta cheann é miróí Ciarraí gortú gólanne sólan go bé Tommy Cronin atá Sheenton san agus ceann é miróí cúnta an Clár ar da bheile an Pháirc neidir an ón Luain With the owner of the White Vauxhall van parked at the Spanish Point Inn, you are blocking access for emergency vehicles. Car van registration number 172D22712. Please remove the van immediately or will be towed. Thank you. Cíimi de sáinis cóirlaís á chur san Tommy Cronin. Big an tarna le sa múlan sa. Níl nart na gaotha laidathe. Ní se choláidir spéidir mar a bhí I gcead tús an Chluiche. Na miróí ábalta leanúnta raig agus sin pas le dearmh seach sa spásan san do Darró Callahan. Darró Callahan na son agus a réiteórág a gasise a líróid abáta san. Rafferty díarag an chic a thugann sa san go tapaigach. Stólan go raibh sé a gcuid cúpla méadar bresin san agus ní móna sásta a bhí an réiteóir le san agus siar leat a dúirt sé. Seilad na cadine sé Fionn Kelleher. Agus pas seolta go Ciarán McMahon agus deanta go maihan san go McMahon. An chad san a thuair chun cín agus gannaí a chaidúnt. Fiachas agus sin léiríonn sé sin in neartta ledna atá ige buachalí Ciarraí tá beá láidir a maihan san timpeall ar lár na Pháirce. Mar má míad a caint chumas caide tá sé gan dáire nach beidir go bhfuil. Fearm nó riachta ábharí níos a láidir agus iad san in is a tacht chun cín leis an líróide agus seo glóiseach le dearmh. Cillian Burke tá luas a gan bharsa. Tommy Cronin bhí sé Sheenton san cúpla nómatóhin. Hiach náfuil a gortú san a chorascha agus pasastechan san cho fada le sein agus go dísa. Níl Cluiche ró úntach I gimmert immerthe gan bhar cíanna an tógánach. Náut bhí sé siúd a gimmert a barca chróca leis rein seachtaí óhin. Lennaibh brandán na sem. Agus chuisiimiad a san. Cháneomat tá an chúteamh gorthe imreo Fransa a Sráid na Cathrach agus iad a methe fada leis sin agus cad é mar chuimhlinn san a Lár Pháirc agus deanta go maith Armin Heinrich. Cillian Burke is a teabhar leis chun cín. Ráfuointe gcóna idir na fórne agus é díreach. Ilan scórála agus deiscórála a chruthúga hain. Réiteóir rá bhfuil Cluiche déanta agus é mechan cainte le ceann é miróí cúnta an Clár timseach go nachta sé cártansach. Neidir an raibh an cárta sa tiltte mar sólam sa go raibh
Shelf na cadi cainte ge Cillian Burke. Mátá ní mé an réiteoir agus tá carta buí san nochta head Brian McNamara. Devon Burns. Point of on godí sa fachta ge mádóir. San roig garid waig siúd ach droig agus lagíocht waig siúd í casta. Aberdeen Rovúir Chlé agus na muir cúla rá. Lynn, go bhfuil iníocht san na mehir fóríl mar sin. Ní dólams go méid Kerry Roví hásta leis seo mar go méid cór na gaoithe. Cha sin builte macha Jo Lár na Pháirc agus fiachar seo. Cha sin was is stanna stíl chaide. Hiad sanna dul Suasa John of Lash chun shelf of wacht in Terry Road agus í builte staach go tap agus an onserchic go dilingéine ach fiachar sin. No stal sé sin the even is cad happen. Muintir an Clár faoi dilingéine agus túr do chosan tóí chunta Clár timppla abouttasan. Idir is orlach spás níl fachta ge dilingadísa sa chlé. Táir dégin feici gen réitóras sa agus sé Brian McNamara nochtach an carta buí dearnach éireach Michael Gary inis a levádóir a Lár Pháirc. Registration 172C22712. Agus carta buí inis nochta ar siúd mar sin. Emergency access. Sin túr de miróí chunta an Clár go bhfuil carta buí nochta ar. Ciarraí Ciarraí leis san Brásástais Shelvich mad a gad godí lehama agus lehama díach luaite gom an adóg séte anson ige John Ryan agus hamaráileh cé go raibh neart na gaoithe bhí sé níos láidir stólim ag tús an chiad le an son ach beag an ghaosan ige Ciarraí sa tarna le ach siad fuair na háte an Clár a háchan cínan sa ige lehama na himiróí corahan ar a chéile howlan son ní dálinn go bhfuil mórrán na tarlúach gló agus béici le clos ó bhainte na háte ach an scóra sa ige lehama chunta an Clár sé faointe Ciarraí chear a faointe be míadna th neis teis brise beag. Mar chun tosa gléite agus seo glúiseach dúntaá chunta an Clár agus túsúntaach chucha leis an chlé agus an chiad pointe fachtan san ige Joe Rafford Oran Cunningham Passa seachas bás agus bearna mór an sáilis do chunta an Clár agus í sin seolta Harris le Tommy Cronin chomhfada le Dilingéine seachan sagad Thomas O'Donnell agus siníocht mór gríon san O'Donnell mar solim scrib deisfa ar scór an son ige Ciarraí agus Dilingéine fear an dagan pointe bháin fachta ige godísa pointe eile is seolta Harris a gcuineh Tibredáran. Agus sin pas le darmh seachas bása inis agus sin críoch le darmh agus pointe fachta an son. Í breis ige chunta chláiriad sanna teáil ó brindí Luain agus a cuioine bhar bháide agus ar pointe thug sé féir deire agus an pointe fachta ige an bhálta bháin eile na fór na carama sa agus a bhfuil deis ige chunta chláir ar pointe eile a sin builte go háir a sin builte thar sa trasná. Cehos na gail. Ó canar a bhí álarach son nach droíoch ige sin nach íocht mór gur í mílteach an son ó Sean McNamara batú nó chéar
Seagus fáilte over Nash an sa go dtíon tarna le. Gan dáut buachalí na háite. Siad san cúnta Clár chun cínan sa Ciarraí agus bhí córgá láidir gaotha I gceith cúnta Clár sa chiad le. Ach, cred nó ná cred é. Hín mór is pogaithe mór a barc san inis agus Craobh san go mór le cúnta Clár bhfuil teachtaníir. An án do bhuachalí Ciarraí gan dáut buaiteoirí an chluithe sa beisiad áíochant. Le cúnta chorcaí ach dianta go maith san ag Brian McNamara. Díreach maríonadar sa chiad le. Tá siad san a dollar an únsaí agus seachún Luain inis a siú blocáilta agus díreach maríonadar sa chiad le. Tá an pointe fachtan san agus sé Joe Rafferty a fuór agus hiachar sin tí pointe idir na fórnan sa. Is Sráid na Cathrach an kick amach garad tócan san ag báideoir Devon Burns. Cho fada le Armin Heinrich. Daró Callan a teachtamach leis sin, Cabhar fachtan san ag dara. Agus Cluiche an san ní léon dát faoi san, díreach smé caintan san, cóch na gaotha. An artú, ábharín agus Cillian Burke inis. Siar an san agus deiscórála ag Ciarraí agus sin scór alínta fadan san ó Faradangan. Dylan ó génig. Agus anna faointan san ag Dylan, rá faointe ón imirt fachtaige, ceann ó séir chic, fágan san gúil tí faointe fachtaige. Agus begur chosantóirí cúnta Clár súl géad chimad. Dylan, tá sé breábaltar scóráilach, fadan is amach a hén siad leis ag amach sa ó sin ó Luchlan, a sin buaitin is ag fearmh nó riocht agus iad san na teamhlóch an cín, ach rial an bhaintá seo imirt an san ag réiteoir, mar agus stracach. Ganzi le Rory Murphy about san. Agus deiscórála bheith an de Ciarraí agus bé Burke ó go machnaí seo hógad agus é tócha go gairid aige I seach sa spás an san ó Cillian. Agus é fachtar Nash aige. Dylan géní. Nash inis agus deis aige Ciarraí bheith fáinach ach í gádó bheith rómhainach mar chuirigh cosantóirí cúnta Clár brúirt agus buaisead ar Nash se chun inis Joe Rafferty. Joe Rafferty a dul chun cínach. Hiachar sin imiróí Ciarraí a chur brúar hosa cúnta Clár abáta san achas haris a taimhlíne a chuige líróid abáta san. Sin buailte chun cínan sa, deanta go maith san ag Joey Nagel agus golóir kickan na saide. Géilte ag an dáirin Luain sa tarna le. Nó pointan ta a fachtacha. Seo chun inis, fear na gaile ó Conall, an dáut. Í thar diarmid a bhína go mar Clár Pháirc a for an tín se Ciarraí. Deacar buaitint imirí dáil agus seo chun inis bhfuil Sein. Sein, tá amach chun lína lántasach. Seoir, a teachta se chun daobh lína bí fáinach leis, Daró Callahan. Machan san go captain na fórna Sean O'Brien agus an fiar fada go machan sa. Sráid na Cathrach, sa dacarí sin if shabba. Siar san na hen Sean O'Brien. Siar cho fada le Armin Heinrich. Heinrich inis pas láimh sioltamach ag siúd cho fada le ó Conall. Nís a bharó Kerry abáta sa. Iad a bogan na cadis an na bhad nís a tápúlach. Tá lína cosanta. Agus cosantóirí cúnta Clár, déanamh sár jaban sa. Chun inis bhfuil Sein, cho fada le Joey Nagel. Sí míide sa, ní féidir mór an spás thuairt an bhar sa. Ach, ní raibh fad ige beidir go raibh crinnis ige seach lá na báideoire an sanna sig ó sin ó Luchlan na chuig an íireacht san. Ach a buailte Nash inis ige Ciarraí's cad a dhéanamh siad leis Kevin Goulding ach tí agus passan a dheola seach sa spás ach sin sár chosan ó cúnta Clár siad sanna is a teachtamach leis agus sár imirt an sáhatha agus éis leis an slúasa agus iad breá sásalach méid atá feice sa tarna le go dísa. Shelf na cadin is ige Owen Walsh. Siar an sáin is go Brian McNamara. An éon brú á chur Brian. Shelf na cadin sáin is ige Thomas Minahan. Pointe bháin fachtaige Thomas sa chiad le siar a hen se siúd. Cho fada le Oran Cunningham. Cunningham inis pas seolta ige siúd go sé Sean McNamara ach lean Ciarraí leis a glúiseachta nach cosan táchtach dianta san hir ige Ciarraí.
Agus Devon Burns in ish, Shelf na Caddy Gashud, half pointed in the 4 na going in so. Fiachar shot. Nine. Agus Tosse Ciarraí tacht fadamachon. Had so wachten ter Shachun in ish Killian Burke. Visha no taller fadam for Vinur Ciarraí. Lubliano in a shimpass door of Shachanish Kafara Dang and Dylan Ganey, a queen of Ervoda Hosha, a Hardena Kurhanumaka Brewed, Haggis Shin and Rawick, Kilver Cartonson, oh Dylan, Visha queen of Ervoda, Ach, Ni Rev Sposs to get Tourt Fenny Rucht, Haggis Nish and Barnes Lou, Idin the Fornip, and Vout of Arnelli, Shach Pointig for the heart to Chef to get Kerry, Kickamachanish or Hogan to get Oshino Lucklin. Father Hain O'Sheen agus Céhalf en a Vunson. Agus Nílan immer slacht for timple Lorna Park a buach get buachlí na riachta agus iachar sin Cossington son and Umaka Kosh came in the toka did it. Agus an slew up Joss Ostelik in the Raytor John Ryan about the son. Shearin is a hain shed. Shell of the Cadden son the Gaon Casey. Maka Ganan. A Factorisha get Casey, like says shoot the Chowlesh Conkin, agus Lan Ciarraí a Gluashach and Yosha Shelveri Road to reach. Neil Moron's boss somehow, like a Factor Nash get Casey, agus Jantagamaga, agus pass la door of Inish, agus Shachun, Kuntan Clár, with Fragra Kerry, a 4 Buachalino Richter, Shell of Nakadi and so Inishaka, agus against Sean McNamara. Can Moron's boss against change here and some good in the long Huli for Ganan. Ganan at Chowlesh. Nílan's boss and so cut out fair year, agus a Raytor the Rog, well, Umaka Kosh came in a toka at Sunaka. It's Cathy Kerry, right at Shearnish, Devon Burns. Devon Nish and Pasla Door of Hofada, let Darrow Callahan. Go Will Shine. It's Lanun to Reagan Sunta. O'Connor, Shenenda Gandau, Tigis will Cluiche, the enter end about us and Neil there, Raytor. Shin, Ciarraí, I get Kuntan Clár. It's can fact me Cathrach and Ramus and the Derry Tour. Shell of the Caddy Nish, I get Brendy, Luain, Machahem Brendy, Joe Oren Cunningham, Hofadele Brian McNamara. These are all. But Tori don't go ahead, Bishado, Yachantle, Corkig, Delo and Shahun. Stocha de Schacht Clog Gaffer at Lee Roads and the Stachach can out knee, Queen of Rashin began countess in the fornin, so we're not full of pointed in the fornit. So Satarna Lagish and pass led door of his Nukumers he had Lagarev Sharped in the pass in the Sunday Hole Stach. Ach Dylan Ganey and some sure team pull their foes hain. Bugnak of Wig, Faradang in the Lee Roads and the Lash. Shachunish, Kuntan Chlorigus, Luas Olero and Sunday get Owen Walsh. Sheer Hofadele, Kira McMahon. Nashka Walsh Sharish, Brendy Roain, Shearga Shane Griffin, Fionn Kelleher, Sigurtuvi Karasta, Dedon Clohet, and Tachjakat in each Karasca Hele. Sa Factorisha get Brian McNamara, is Kadema Cleheimer, get Brian Godis, is Cluiche Geltonson, I get Husson Tori Ciarraí, I guess Tourish shot dish score all of the Kuntan Clár, Kennochi and dish is Fossa at Halavan Downey. It's Brian McNamara. Tinach and Cluiche shoot and Dogish shoot and Sir Hicksa. Now didn't get out less Moshi Hanin. The Fornic Cormasa, a Gamama, Big Umbresha gun and so, Kike Botor Vegan. I don't know, Hakimi the son is a Raytor, the Dol, kind to let a Moorish get. I guess Soning will chat on Carta not there, another no Kuntan Clár, no Kunta Kerry, Pháirc and Songro, Kuntan Clár, Carta Boyel not there. You can Raytor the son, paid on our overall Tigish can tell the Scahalon. Kishan token son like his Lagier, like his Jeshinish, get Joey Nagel, Tachtamach Leshin, Ashin Boltige. Hofadele will shine. Will give to Vadni Savar, I guess needs a dine and Sagisinish, and Hudson Stroll to Shachagega, Goulding near a painting a dice of Achtage, a Hiachershin, Tour Spots to Kevin Goulding, Tour Descore all the I guess Tegano, Binsha Obalta, and Deson a Hapu, Rother Hot Diantige, I guess Inish, Tana Fornit, Coharamasa. Substitution on the Kerry team, number 20, Keith Evans.
Sí, Sir William Shiny gimmer Camach. Yachanish go Keith Evans, Pháirc Harry and Londrig, Takestach an out. Tá Luas again versa, Tá Shabelters, Pointy, agus body, Rhyme shoe. If you're a fair have a get it around, we shan't have the venue here, equal the Bliano in his Cadamar wall, and Vautavon Ellis on the Lord Park. Oh, Vochlin the Rechtach, Fiachar Shin, near of a pass and toast. Agus Turnsha Shonish, Agus Desh the Hunt and Clár Tráchtaire Road. Shell of the Cadet and so, get on Walsh, Chastlands on the Henchach, a factor Nash get on. Ciarraí in the past live, the son of Hadle Cunningham. Cunningham in Ishagu the more dear, Hags Cable Haga, Fiachar Shin, Vinomoka cousin Todi here, and son of Gabuchlin Richter. Agus he shash in a vad road Navashachov, Fisa kind to reverse, Keith Evans on Luas again. Agus sin pass le dar of a shaka Dylan organic. Shaglo Shakduntaganish, O Vochalina Richter, Agus Mavin Bodis, Sabashanu Taller Fat, Agus Hiaka will, Agus and Bodis and Vachtavil, relevant Tasha Nimmert, pass, O Evans, a shaka Dylan organic, Agus Session, Butchistachan son Hofa de Kevin Goulding, Agus Shiakuntagashud. Agus sneem body wie het hasalt over Vochalina Richter. Agus inish, chief inted in the forne. Right order on sung will sunk the ground. Agus kego will emirori kuntan Clár Leathcheannais Ciarraí. Agus kamnish gel mishe dood kebe Goulding for a body so nach shake Killian Burke for. I dakker ivruche ganze Vochalina Richter Yishkint and so. Sing Gianna Dol Feach, ni Hirshash and Stach now Machara. Marshatsu the Hawk on Keenish. I guess common the Mahasara son, I guess Pasla Jar of Envautavanelle. I guess Shea Horstig on Envautavanelle. Killian Burke, Bodis Point of Achtigahinish. I guess Ovok Shashach and Son Gudin Lina Lawn Tossic. Tosk Jisayana forget. Sayana Hochtinish, Lashach Pointe. Niland Outtown. Ach gewil Pointe. No. Score a tassal to Huntan Clár. Anna Chivlinton son did a mertical or park. Correct order up. But Bertica tacht flees on the son of Gashan Lee Road so stach. Will go to a carassus on the captain Ciarraí Sean O'Brien. On she's Catroma son Gamesh up to Lanun Ciarraí get took a physio stach. Hun Cluiche Sráid. Substitution on the Clare team. Number 18, Conor Meany, replaced with number 15, Joe Rafferty. Shagus. Paldasaho. Cluiche Sráid Sean O'Brien and son. Tá Conor Meany. Let's see Chahasig Tacham Park, the Huntan Clár took Sheshin Stach, and not Joe Rafferty. You mean the Cadillac knife Joseph. I guess Nirotana Havistach, Sean O'Brien, Ida Henard. I guess right Sheshin, equivalent and so, let own Luain. I guess Dorn Lacka Shin nach Jantigamahanson, I guess Sean McNamara. I guess in Ganzi Ostrachelton son Erhion. Macha hencha den is gof hadle own Walsh. Spasos Coron. Begen skiert course rehachtig. I guess big for the heart. Soul gebet son I'm show. I shin sarchas and son o Kerry. I guess aber kruiga yan van son get Thomas mean hin. In chaga mahan li roads on the command. Own Walsh nish. I guess shin pass la jar of machen son the Kieran McMahon near Shasket. Shin a roll to forshe. Oh young Keller. Fionnanish pass live a Chunkin go Brian McNamara. Brian McNamara dul Chunkin which has shoot all to be cheat in the exam hit. Toy on the get Cousin Tori Ciarraí agus Desh go roll so get Kuntan Clár. Jertelum gemein the name shit Fien is so who so home agus Moshavi in the Earthton Fien lesh. See shin a for real. Mashin and Varnus on the sheriff into it in the forne. Keith Evans,
Galore den gad feici go siúd a tháinig chun Pháirc. Pas stachan sánis agus Cillian Burke sé siúda for an dáscóir eile. Do bhuachlín ó riachta bhil se caoine bhar bháid ebre dó. Bhí sin san na fel le second. Achan ráha Cialmhar Tócanson. Again Búrcoch agus hena dónis. I'm sé go siúd sa tarna le a Ciarraí. Agus chuig faointe idir na fórne. An hena dó son. An báid agus an gá faointe son. An difsíocht a fór Cillian Burke. Cíimiid is Una dí eile tachan Pháirc de Ciarraí agus is tólim go bé tamdáil le há teachtaisteachchan son. In áit Evan Looney, can dát an bertica son bín se gimar do chróca Clárne. Cuman am ahasa bhuachlín ó riachta. Agus dianta go maach son na maithe lár Pháirc agus mar a bhí sa rá seanúas a seanna stíl caide. Dá mi o'r lár Pháirc a dulsúas gyflint lena chéile ach self na caidin is go buachlín ó riachta. Passaríis agus siad a díraigh Cillian a gaim siúach a fachtaige gúldingin is abáta sa cadíana sé siúd pointe bháin fachtaige sa tarna le pointe bhar a dóin is fachtaige agus an bearna san miada amach go sé fointe. Hena dehin is go buachlín ó riachta. Agus an tún tiite ar chunta an Clár a chuig go báide san isteach a choréiteoirin is a dul chun cainte. Le Fergal Gnáin agus Glór le déanamh go Fergal inis agus áíochant an son le Cillian Burke agus chun an jobbí anamh níos a ducre cáirta buí nach de head mar sin. Cai sé siúd a bheith cuaramach agus ní bheith anúntas arum tágur díos imreoir eile siar siúd mar má gain Cillian Burke selh eilí ród bech seanna eacair Cluiche géile mar siúráilta glán nacht for cáirta buí eile a chiachar seo. Saidúí nó riachta maithan san na lár na Pháirce agus iad a buchtn glán a chiicamach chunta an Chlár. Cíimiid inis chuna sa bheith ige Ciarraí an cumar inis go bíad son a bheith cáilethe do chluthe canis fé fehan na mún a gcuine cúnta chorcaí an teachtain se caite. Muna bhfuil teachtaí ar Lazarus an ann do chunta an Chlár ach Hallófa go bíad buachlín ó riachta thuaigh an suas leo ach ní mar a híltar a bíad tar socha agus seachún inis Evans agus Glór den líród feice geisiúd agus Glór glúiseachtaí maithe tosna geisiúd agus fear eile ha gimat nó táil ar fad ná lánta sachan gasa sí sin agus bheasas an son go raibh íarach gúlín chun casa ach níor dhéon agus is fóraí le chuig an íireacht son. Nis cadíanaigh ó sin ó Luchlan leis seo. Ó sin, machchan san chofada le Fergal Gnáin, Fionn Kelleher, Ciarraí siad. Agus an stíl gruaige san Glór de miróí cúnta Chlár a mullet nether. Cada sa hána se, chuine me hiars na hochtáí a chá se. Choláidir cíanna sa bhí se riamh. Cé thug an leis an mullet nether an ófar raig leis a gleithin sa inis. Seo chuún, Michael Gary, ní hall, machchan son. Agus passan son agus dianta go maithan son. Ige ón Luain, dianta anna bhaith ige ón inis agus berta chosantóirí Kerry Craobh ige agus iallathe seach sa spásan son ach an net son grous a lát fan son sa chiad le tá sé gen den níach an son hir lán chulaí Ciarraí agus sin buile le dearmh ní bháin son bhuaig sé selh ar a gaiid agus seachún inis Cillian Burke scris díomhar dianta ige siúdan sa darna le Cluiche dianta ar siúdan sa agus beag ar Fergal Gnáin a bheith cuaramach be siúd a hán réiteoir a dul chun cainte lech nadidir son go bhacha sé ag an teile an sa hir nuair a bhí gúlding a tuairte líródú agus reiseach an cainte le ceann de miróí cúnta an Chlár spíseáilta go nacht for cáirta buí eile sa stólim nó né atá ar siúlaige.
Agus sé Devon Burns a chuig suas chuní seo thugant. Do bhuach Leathcheannais man sa súile a réiteoir an mar a caintle ceann de miróí chunta an chlár neidir go dtíreach céile seo se dulchan cainteach tá carta buí nachtaige. Agus an lántasach Thomas Mean in hásan. Number 17, Joshua Luain. Maloney with number 3, Fergal Gannan. Seas cíimiad a sahanis, Fergal Gannan a Ross an Rich agus ní dóling go das sigwatha Fergal Gannan a thugant amach a chosráide go raibh an carta buí san nachtair agus go dtug sé bhaig an séir chic son is tólam sa dámach an séir chic eile géilte go amach carta buí nachtair ach cíimiad a sahanis Cillian McGrory Tráchtaire leis Solim Substitution on the Kerry team. Gurnart Mihal Gary Number 7, Tommy Cronin. cíimiad leis na honna de teach go tubh tapig an so Don dáirin ach fanan an scór mar a bhí hena de ige Ciarraí 6 pointe an son ige chunta an Clár agus iarach Devon Burns tíarach ige faointí gáíarach chur ar fóríl Suair sé deisinis as na honna de takeach an Pháirc léirú a mainistíoch go bhfuil sead son Beábalta ar an gluthaigh Hennessy dhimmart An tacht chuúna gona corcaigh ach deanta go maithe son agus í sin buirteige chunta an Clár agus buirteige Brendy Luain. Ní mó sóna sásta tálacht takeíochta chunta an Clár san leis a réiteoir. Basidir son gomach aga gomach go raibh sead a cheartaige leanúnt leis an immert an son. Joshua Maloney an tunna déile há takeach an Pháirc agus is tólim leis go bhfuil Cian alach an teach an Pháirc de Thomas Mean gan dát nachach a carta buí ar siúd leis. Substitution on the Kerry team. Number 19, Craobh Hassett. Gamla le scéal sé Craobh Hassett há teachtasteach an áid Kevin Goulding. Pasas go le de chunta an Clár a bhí déanamh tarú san nach buchlín riachta déanta son. On the Clare team. Number 19, Keen Mahoney. Replaced number 14, Moss Mumhan. Se, bhís há rás an liv mar sin. An dá, ifir an naidíag, siad son, Cian Mahoney de chunta an Clár agus Craobh Hassett de Ciarraí teachtasteach an dá ifir cehardíag. Thomas Mean chunta an Clár agus Kevin Goulding ó Ciarraí. Ach, siad buchlín riachta háchan cínan sa, Fionn Kelleher. Sá leis chofada le Oran Cunningham. Chobar chruig á dhéanamh ige Ciarraí. Aonghusa deire sa chluithe sa agus iad a dearg an sellh a bhuachtar nas agus Cluiche géiltan san ige Keith Evans a deir réiteoir solam sa go raibh se ábairín cruig ar chiit an bouta san. Fionn Kelleher. Thomas O'Donnell chur brú ar siúd. Agus a chúnanis Brendy Luain agus he sin chofhada le Conall Meany. Machanis a hensiad go dtí Ciarán McMahon. Ciarán McMahon. Bula na cadis an chofhada le Cian Mahoney. Cad dhéanana chunta an Clár leis an ngluaiseachta dúchaigh scóras Cillian McGrory. Machan san chofhada le Oran Cunningham. Immert fáin a chwatha. Díagar níag, tá siad a dul chun cín agus deiscóráil an sathachach é sin seolta isteach. Nadidir an son a raibh cócheap déanaan ar an Fionn Kelleher a cuine bhar scór, na bhí sé cuine bhar an chadsan a cheola isteach. Will be open after the game. And both exits at Spanish Point end of the ground are now clear. Thank you. Agus ó fuair Cillian Burke an báide san do bhuachlín ó riachta tá reithrás le an sa. Ach mar íonann siad a gcónaí chunta an Clár bín sartas bántas watha. Seo chun Ciarraí inis agus iad chóaclaí, iad chóláidir, iad beábalt ar ghlacha le scórna. Thomas O'Donnell siúr timpeall ar siúd ach immert chéalbhar a bhaig siúd agus sin pasclótan san ó Dylan Géanaí agus ní mór anna daoine chiacha passan agus í sin seolta isteach an son ach an éireacht san a methe ar fóraí agus is ólann go béan tanna daí. Tam dáile thug fensbreach a bouta san ach cad é mar feas ó fear a dangin. Agus nóra bhagann siad an chaid mar sin
Check nútálar fad bheith fiachant ar stíirechas san na tháinig go báide. Keith Evans go Dylan Gainey isteach go dtí Cillian Burke. Níog sé seanstal leidan san do chosan tóirí cúnta an Clár. Shelf na Cadinish. Get Joshua Maloney. Session Bolta Swasiga. Chofada le Cian Mahani a Chashin. Love Pucas was Sheen Deer on Talav. Cillian Burke bigger tach chase. Ní end out Covil, Nartiga Cillian Burke agus come score all up. Agus Farner Romore, Tachta Shach, Dungap Day and the Son Olis of Focus Sean O'Brien. Agus the sponsor shot took a get Sean Wagon son the Lord Park. Job the shell of a walking dead a guide, Digus. How Nartiga, Neil end out Fishin, Shachun and Ish Armin Heinrich. Pass live Schultes was na park get shooting son. He made the Sovel Cluiche Gaelton son the guy cousin Tori, Kuntan Clár, Jantiga Mahan son the guy Garrod has it. Ciarraí had the son, good Joey Nagel. Good Thomas O'Donnell, Salorg the Bass son, Jantiga Mahan son, Brew Thomas O'Donnell. Sheldon the Caddy come out to get Kerry's Cathal Ryan, how dear, Keen Deer, Tackham Park, hugging the pass on Weg. Her diddy here hole, Sir Hick Brunter Kerry, Ciarraí had, Father let Tom Doyle, Armin Heinrich. I guess Keen need us up. Alan Dillon, Shear, Joey Nagel, Ganain down here, Vochli in the Rechtes, Ken Fogamach, Secusson, Cíobháin. Hunkeen agus said Anira Call had done Leathcheannais ach Shachúnia the Nish against Novjalo score le Cathal Ryan. Pass Schultz to get shoot, Chofada le Garrod has it. And Nasha Hensha go Cathal Ryan. Agus Shachún Ciarraí in ish. Agus show him toast to Wahason. Shelf na Caddy Curve had couple of nomes, the Reishad Shear, a Dierigan Town of Vel to Toshet. Armin Heinrich agus Shanchora hot after Shachon Dave Line. Fin Corlin no, Camad Shell very guide. Agus be a Dierig and Town of Vel to so, Agus Ganem Brunecher and Sir Joey Nagel, Godaro Callahan. Agus and Steel Hishfellis on the Sochig Life Warshaw. Níl had the Dolchan Keenach, Tosh had the Camad Shell of Edley Road. Agus má Tosh had Homor San Keen and Sheffiente. It's in the four Negoni. Michael's son, is in sort of spawn to the hook. Bork wakes a turn the leg, is in bodies in the four shag and ein rag group. And Nechra got Kuntan Clár. Fi Harshin, Fi Harshin over in Dine Chair, a Henish, Toss Boss again, Bochli in the Rechtes Cadiana Shedlish. Agus Armin Heinrich, agus Finniv, agus Nart, agus Luas. Get Pháirc Crawley. Ciarraí had get Keith Evans. Hof had the led Dylan Gainey, agus been the count on order gonna get Dylan. Been check gonna for Mach Dundas. Keith Evans, Jantiga Mahaga, Hernashinish Gainey. Agus Ciarraí Shannon or Gainey, Shelf at a gad to chur the Husson Tori, Kuntan Clár. Team Peile, Thomas O'Donnell, Yellow Shachs Sposs, and Son of Nichine. I would shall we get Kerry and Solerano, Chino, Matinos. I guess in this house had a bugger Hunkeen. I guess with Deshaka and Vorde. I guess Tom Hachbot, the fact to come about us. Vemisha kindless, a father lawmer, another necher, and Mo pass, a Church Lechele and Son, and Nia Gechele, a Butcher National get Kuntan Clár. Agus Shachúnia the Nish, agus Cluiche Gaelton son Níl end out there shin. Riger Ray Torchun Kainte, le count the Husson Tori Ciarraí, Nather Gadirach Cíobháin, a Honor Stach, Claudia and son, Evrendi Luain, agus Kenda have a get a gartus up. Besha Samula Shinigishkint, Ray Tordinish, Hun Kainte, agus Cartabui noch the Henson. On the third team, number 24, Gavin Downs, replaced number 12, Shane Griffin. Shane Griffin, Ross and Ritte, on the day, Tráchtaire in the heart.
Son go be Gavin Downs a tá ceistech. Sa ráte á nislin. Chead an ómat da Aonghusa. Agus rábháide tásáilte cúnta an Clár agus níle cumát. Go neo sé dhéon bháid in idir a bhéon íireachta bháid is chléis a ní chuinem sa gur a bheith réontlí. Beag lína lán chúil agus lína lechúil nó riochta breásása leis spántas háta go hacha. Fanána há sé ráile Craobh hasit, líon an spásan agus curbrú hosathe. Cúnta an Clár agus a réiteoir rán san ghfuil Cluiche le géilte go buach líon réochtach. Fes is éon gur sé sin buit an eis go lethachach. Iad dulchan cainte leis a réiteoir san buach líon réochtach agus má cinna déanta gan réiteoir. Is anmh nó socha ní riamh go ducaigh casa aganéir, agus ní ina báta san. Agus an áit séir chic a bhí brunta tamil amach ó máide an san ó Ellen Dinín an chaid santa go chun cín agus deiscórála eile Ciarraí agus cíimiad is so. Réiteoir dulchan cainte le Leathcheannais fanan na cártaí sa pócaí. An regarid an son over Andy Luain coming on mahas sin score eile fachtaige a chabhrín roí annach an sa do bhuachalí cúnta an Clár chéna íireacht chuiristeacha. Now Devin Burns cadíanna sé leis go cumach sa ní bheith géon dahaine chuir bí siúráltacha son is fada raise amachchan sa Joe Cillian Burke. Snéan rud le Cillian há sé beábalta a bheith gimmar sa lína lethas ag an lína lántas gnúmáil na parca ach seo chúnin is Kerry agus cíine bháide á Craobh hasid a pasan seoltaisteach bhfuil báid eile ná de Ciarraí bhí báide ann bhí spás annach a seolta thar se trasnána tá íireacht san lena ghorann ag Leathcheannais agus sin nimmer healbhar an son ó Dylan agus ó Craobh chun an pasaí heola chuigeach bí siúrálta go damach Ciarraí nó damach an chlása níos a chungraí is bheith bháide thuaireach Dylan na báta san. Seilibh na caidinis ige Ciarán Mumhan. Seo chúninis Gavin Downs an tunnadí. Amachta go Cillian McGrory. Brian McNamara orchla himar ige Brian. Gavin Downs inis. Agus Cillian Burke á dhéachant leisiúdach a réiteoir a rá go bhfuil Cluiche géilte go Cillian. Hí nó an bhfuil Cillian róhása leis a cinne san. Ach an bearna san de sé faointeid na fórna gcónaí agus gan dát víidir carthair ag tús an tarna lechan. Héna dóní ag chéile fuair Cillian Burke. Bíod san na scór na cinúnachan sa. Seo chun arís Brendy Luain. Pointe a bháin fachtaige cúpla nómató hen an regarid son nach níl an crinnis aige in nechar an mar cúlarálinn. Gúla níoreacht san a methe fóríl. Agus semach náfuilach neomat don Aonghusa le nimmerton sa. Ciarraí a bheith le corcaigh mar sin. An tatan se chuún agus beag an chléas an nimmerta go ar a Luain. Ní dóin gúil an tunnad socrathe go fólach ach Dyn semach gur Ciarraí a bheith ach se chuún cúnta an Clár inis. Seilibh na caidian san ige Owen Walsh. Siar a héin sead agus sin chas. Pas isteach sa spásan san ach a réiteoir ará go bhfuair ceann de chus an tóirí nó réachta san sa rám a báta san. An a raige de a réiteoir an san. Le Ellen Dinín. Dinín siar go Devin Burns. Fear le Joey Nagel. Fá tóca leis an stíle mar há geisiúd. Se láidir, tá sé tapig, tá sé aclaí, tá luas aige. Tá sé fósa le nún te raigan son. Se chuúninis stíle marthe ara an son ige Ciarraí nó teona himara. Tam Doyle. Rí sé héan siad. Seo fear le himar anna bhd a bhachtlí nó réachta tróna Enda O'Connor. Ar dúr clip, I hár, díarmar de bhína gimartas na sínsir. Is cuman caidan na gael agus beisiad san den géadú riamh gimart an rád na sínsir a Géirí, teist ó freivid ar bhanach. Nó réachta a bhachtlí in nurig, agus can dát bhuadar.
leis Craobh bheanach na mún agus méid san ráite gom tá nadóg dearnach sétan sa a gé John Ryan Tá spántas má tu go bhá ge buachlí chunta Clár sa chiad le ach an bua fachta ge buachlí nó riachta muchas san leis an héna dóin san leislí tíad an tarna le a fuair Cillian Burke do buachlí nó riachta mar sin siad san atá cáile do Cluiche féfa hen na mún na bliana sa im reofra sin déluan se chuún be se dáíochant leis na corcaig ach an scór dearnach an Sráid na Carach chunta an Clár for an na háte an Clár an áide hocht buachlí nó riachta a hen na héníag agus hasúla go muinehar tainmh asan a go baile. Mar chun tosaigh léite agus seo glúiseach dúntaá chunta an Clár agus túsúntaach chucha leis an chléthe agus an chiad pointe fachtan sanna ggé Joe Rafford Oran Cunningham Passa seachas bás agus bearna mór an sáilis do chunta an Clár agus í sin seolta Harris le Tommy Cronin chomhfada le Dylan Gainey seachan sagad Thomas O'Donnell agus sinníarach mór gríon son O'Donnell mar solam scrib deisfa ar scór an son ige Ciarraí agus Dylan Gainey fear an dagan pointe bháin fachta ge godísa pointe eile is seolta Harris a gcuineh Tibredáran agus sin pas le darmh seachas básan is agus sin críoch le darmh agus pointe fachta an son í bres ige chunta chláiriad sanna teáil ó brindí Luain agus a cuine bhar bháide ar pointe thug sé féir deire agus an pointe fachta ige an bhálta bháin eile na fór na carama sa agus a bhfuil deise ige chunta chláir ar pointe eile a sin buinte go háir a sin buinte Harris a trasná cehos na gail ó canar a bhí álarach son nach droíoch ige sin ach íoch mór gur í mílteach an son ó Sean McNamara bú ábharín agus Cillian Burke inis Siaran son agus deiscórála ge Ciarraí agus sin scór alínta ar fad an son sa bhar agus níos a dainan agus inis an chaid san seolta seacha ge go gúling ní ra pointe go dtí sa fachta ge ach hiachar sin túr dilyn ó génig seo glúiseach dúntaach inis ó bhuachalín ó riachta agus má bhín báide sa bheith sé seanútáil ar fad agus hiach go bhfuil as rís agus iad the Derek Cillian a raimsúach a fachta ge gúling inis abáta sa cadí anna sé siúd pointe bháin fachta ge sa tarna le pointe bhir a chún inis Ciarraí agus cíine bháide á garód hasad a passan seolta stachaige bhfuil báide eile ná de Ciarraí bhí báide ann bhí spás ánach a seolta